Le 28 août dernier, Virginie Efira et Nils Schneider sont devenus parents d'un petit garçon auquel ils ont donné un prénom assez original. Découvrez sans plus tarder quelle est la signification de celui-ci. Virginie Efira est une femme comblée. Aussi bien sur le plan professionnel que personnel. En quelques années, elle s'est imposée comme l'une des plus grandes actrices francophones. La belle blonde de 46 ans a fait un sacré bout de chemin depuis son tout premier film, Le Baron en 2009, puisqu'elle a été gratifiée en 2023 du César de la meilleure actrice pour sa performance dans le film Revoir Paris. Côté vie privée, l'ancienne animatrice de Nouvelle Star est sur un petit nuage puisqu'elle vient de mettre au monde son deuxième enfant. Déjà maman d'une fille de 10 ans prénommée Ali, fruit de sa relation avec le réalisateur Mabrouk El Mekri, Virginie Efira a accouché le 28 août dernier de son premier enfant avec Nils Schneider, son compagnon depuis 2016. Tous deux ont accueilli un petit garçon, auquel ils ont choisi de donner un prénom assez original, comme vous l'a révélé en exclusivité votre magazine Voici. Le prénom Hiro a plusieurs origines, le doux nom par lequel Virginie Efira et Nils Schneider ont choisi d'appeler leur fils n'est autre que Hiro. Mais que signifie ce prénom original choisi par les deux acteurs? En japonais, cela signifie « grand ou étendu ». Il s'agit d'un prénom assez répandu dans le pays du soleil levant et plusieurs personnages de fiction l'ont popularisé. Les fans de la série culte Heroes penseront notamment à Hiro Nakamura, qui a le pouvoir de voyager dans le temps. Mais il s'agit aussi d'un prénom issu de la mythologie des îles polynésiennes. Il évoque en effet le dieu polynésien des navigateurs et des marchands. Mais également celui des voleurs. Il s'agit d'un dieu très aventureux de la mythologie polynésienne, que l'on retrouve dans de nombreux récits. Quelle a été l'inspiration de Virginie Efira et Nils Schneider pour choisir ce prénom? Pour l'heure, seuls les deux intéressés le savent.